так же, как весь мир боролся с фашизмом. Такая же борьба идёт сейчас и с русизмом, и будет усиливаться эта борьба. И напрасно русские думают, что сейчас армией своей, уголовниками, ядерным оружием запугают мир, человечество. Не запугают уже. Уже все пуганые, все прошли этот ад русизма, и русских поставят в строй земной цивилизации. Или его не будет как государства, или она должна будет стать в строй мирового сообщества. Э, марша яӀ, сийлахь нохчийн къам. Хьайн турпалаллица, хьайн доьналлица, хьайн адамаллица, хьайн оьздангаллица дуьненахь гӀарадаьлла ду-кх хьо. Амма и лан ца луш, и сий дайа гӀерташ, хьуна тӀехь харцонаш кхуллуш, харцонаш лелош, Ӏазапехь даллош, мостагӀчо лелош дерг, иншааллахӀ, чекхдер ма дац. Дала ша айина сий дохо мила ву кху лаьтта букъа тӀехь? Цхьа а вац, алхьамдулиллахӀ. Оцу сийлахь воккхачу, ницкъ шен карахь болчу АллахӀ Дала гӀо дойла хьан, нохчийн къам нисдала, чӀагӀдала Дала дахадойла хьо маьхьшаре майдан дӀакхаччалц сийлаллица.